Mickey Mouse, vete a la granja. Muy bien. Vamos. Scrooge McDuck, ¿te atreves como ha destrozado el establo, el campo, el tractor y el molino de viento y el heno? Hay que arreglarlo. Establo, campos, tractor, molino de viento, heno. Bravo, bravo, bravo. Gracias, gracias. Gracias. Oh, no. Me parece que estás malo. ¿Qué te pasa, Scrooge McDuck? Creo que estás muy malo. Oh, yo entiendo. ¡No me estornudes a mí! Mickey Mouse, vuelva a la granja a ver lo que ha pasado. Está bien. Scrooge McDuck, ¿te atreves como ha destrozado los animales? Ya está. Ya podemos arreglarlo. Para salvarlo el problema. Buena idea, Mickey Mouse. Cerdo, gallina, oveja, caballo, vaca y gallo. Arreglaste los animales. ¡Bravo! ¡Bravo! Gracias, muchas gracias. Oh, no. Creo que estás muy malo. ¿Qué te pasa, Mickey Mouse? Digo, Scrooge McDuck. Creo que me estabas estornudando. He dicho que no me estornudes a mí, porque si estornudas te castigamos. Mickey Mouse, vuelva a los campos y veamos qué pasa. Sí, vamos. Scrooge McDuck, ¿te atreves como ha destrozado ahí sobre las cosas lo de sembrar? Hay que arreglarlos. Buena idea. Echemos un vistazo. Arar. Plantar. Regar. Cultivar. Lo has arreglado, genial. Vayamos a buscar los alimentos. Creo que vamos a encontrar a un sitio donde había visto. ¡Oh, no! ¡Estamos todos malos! Scrooge McDuck, ¿qué te pasa? Creo que voy a estornudar. Si estornudas una vez más, te voy a castigar. Scrooge McDuck, ¿te atreves como destrozar los alimentos? Hay que arreglarlos todo. Abracadabra, puta de cabra, que los alimentos se arreglan yo. Bravo, bravo. Gracias por arreglarme. Has encontrado 4 ovillos. Pues te quedas sin computadora y me voy al aeropuerto de Siria. ¡No me lleves! ¡Suéltame! ¡Te odio la vida! Está bien, Scrooge McDuck.